Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā veṇigāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ dullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmaparicariyāya vanaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādisam sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacariyaṃ etena dhammena parivāreyyanti methunūpasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jāyattane vā jārattane vā antamaso taṃ gaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamādikaṃ kāretabbaṃ. Tiriyaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatavidatthiyā. Tiriyaṃ sattantarā bhikkhu apanīyatavā vatthuṃ desanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā abhineyya vatthuṃ desanāya pamāṇaṃ vā atikkāmaneyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthuṃ desanāya tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā abhineyya vatthuṃ desanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doso doso ampādito amūlakena pārājikena dhammena saṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā vā cāreyyanti, tato pariṇā samaneyya samūlakāyino vā asamūlakāyino vā, amūlakañceva taṃ adhikaraṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ paṭiseṭṭhati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ doso doso ampādito aññabhāgiyassa adhikaranassa kiñci lesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena odhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā vā cāreyyanti, tato pariṇā samaneyya samūlakāyino vā asamūlakāyino vā, aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṃ hoti, koci deso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ paṭiseṭṭhati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggahiṃ adhiseyya, so bhikkhu puneheva samānino mā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggahiṃ adhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vivañjato tveva pakaraṇīyo, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitupo tassa paṭisaṅkhāya yante samanupassituno taṃ paṭisañceyya, yaṃ kusalaṃ no ce paṭisañceyya, saṅghādiseso. Daseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vāgavādakā eko vā dve vā tato vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avadatha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākaṃ petaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamasuṃ: mā āyasmanto evaṃ avadatha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucce, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva pahārāseyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbā tassa paṭisaṅkhāya yante samanupassiyamānā taṃ paṭisañceyyuṃ, iccekaṃ kusalaṃ no ce paṭisañceyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu puneheva dubbacajāno hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: mā maṃ āyasmanto kiñci avadatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmantena kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, verā māthayamanto mama vācane, yanti so bhikkhu puneheva samāneyyo, mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karontu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisā, yathīyaṃ aññamaññapācittiyā aññamaññavuṭṭhāpaccattiyā. Evañca so bhikkhu puneheva vivañjato tveva pakaraṇīyo, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭisaṅkhāya yante samanupassituno taṃ paṭisañceyya, yaṃ kusalaṃ no ce paṭisañceyya, saṅghādiseso. Bhikkhu puneheva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissantīva suyeyya, aññe ca kulāni ca tena sotthāni dissantīva suyeyya, aññe ca so bhikkhu puneheva samāneyyo, mā Āyasmaṃ gokulā dūsako pāpasamañño, āyasmanto kho pāpakā samācārā tiṭṭhañceva suyyanti ca. Kulāni cāyasmatā duṭṭhāni tiṭṭhañceva suyyanti ca. Pakamattāyasmā imañhā āvāsā arante idhavasena-ti. Evañca so bhikkhu bhikkhunī vucciṇṇo teheva paggaṇheyya. Vuccamanto te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū moghagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājenti. So bhikkhūhi evamsammādiyo: Mā āyasmaṃ evaṃ avaca. Na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū moghagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmaṃ gokulā dūsako pāpasamācāro, āyasmanto kho pāpakā samācārā tiṭṭhañceva suyyanti ca. Kulāni cāyasmatā duṭṭhāni tiṭṭhañceva suyyanti ca. Pakamattāyasmā imañhā āvāsā arante idhavasena-ti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamano teheva paggaṇheyya. So bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiye samanubhāsimāno taṃ paṭinissajjeyya, iccaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso vodhitabbū āyasmanto terasa saṅghādi sesā dhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā ābhājetvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmaparivaṭṭhabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttarichchārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yassa siyā visādhikaraṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu abbhetabbo. Ekenapi ce ūno visādhikaraṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parittaṃ? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parittaṃ? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parittaṃ? Parisuttetha santo samaṃ tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisutteso niṭṭhito.